lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo patgan mi adumdumngag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat tintay luktan ken ikkan biag. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jimboy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti madama a pagdaldalanan ti pamilyami gapo iti kinarigat ti biag. Manipod addan puot ko naimatanga kon no kasano ti rigat dananang kentatang mi a mangisaksakad iti pagbiag mi. Saan da ngamin a nakaadal, iso ano kasjay nga awan matrabaho ijay garden, pasaray sumurot kami met amapan makitangdan, tapno adda maigatang iti kanan mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Sa dino tayo ni tatang nanang? Saan payasimmang patanak ko? Apay aday bagam. Papayaban nga ni Auntie Loida, nanang. Apay ka no? Mapan ka no tumulong nga agparti ka nagluto iti balay dahin ton bigat. Agpartikan agluto ko nam? Wan nanang. Nay, anya ngay nga tati okasyon. Apay nga agpartida. Jak matan na damag, nanang. Angam kasla ko na damot a birthday kan bunyag ka no di anak ni Manang Hailey. Aya. Ne, inton bigat gaya munday jay. Kunak no inton maminsan pay a Domingo. Inton bigat mo timbaga ni Auntie Loida, nanang. Sige, taibagak to kin ni tatang mo inton sumangpet anak ko. Inyagda ka din dagiti silya si kan kaldero paglutuan, kabagis? Wan, adda amin na di kusina. Si kanti makaamo kadagiti mailuto a putahe manong Edgar. Areglado, kabagis. Basta ginatang yu amin dagiti impagatang ko pang Ricardo, awan parikot. Wan, kompleto dayjay. Impagatang ko amin dagiti enlistam. Pinanayunak pay tamang ano kumurang. Sige, tarugyan mi nga rudan tagluto. Iti kasta, malpas adagos. Sige, imasin nyo ti agluto. Tapno saan ang nakababain kadagiti bisita. Sapay agkakangato nga opisyal ti inawis ko. Wen, danag mo na ya. Numay pa pa iti panagluto. Amumeten no kasano ka imas ti panaglutluto, kabagis. Mala, rugyan nyo nga rudan. Tani, napartak ti oras. Amang ano sumangpat dagiti bisita. Kat saan kayo pay lang ang nakaluto. Nasaya at mat, tanasapa kayo nga imay, Brenda. Ay naladawak pay kit din tanagpakanak pay kadagiti taraken ko ababo iipag. Mala, ingka nga rodon tulungan da Carmela nga gislice itinatag. Ay katuan day talagayam, areglado ipag. Jimboy, Auntie? ingka man kit di bunagan dagiti tugaw iji bangir, ta iyumay mo ditoy. Naimbaglaang apagtugawan dagiti bisita inton madamdama. Wan, auntie. Alamapan mo pa'y nga bunagan dagiti tugaw anak ko. Umay kantulatan ijay likod, numalpas mo ti ipapaaramid ni Antim. Wan, nanang. Sigamat gayam, kabagis. Dumalon ka, tagkapita pa'y. Saanon, nagkapi ako ni Jebalay. Imayak, takasapulak ti tulong mo, manaw. Anya klase ti tulong deta, kabagis. Adda ngamin agtagtad iti bubong ti kusina me. Ipasukat ko kumatiyero na. Ita ka din. Wan kumaano awan aramidem. Tanay, amang ano sumangpet ye kunada abagyo kat mabasa dagiti kagawaan ije kusina. Sige, mabit lang nga rod tagsukata ka din ko. Sige, sumarunukan to ije balay. Urayang ka ni Jay. Sige, umuna ka nga roden, tagar mo sarak man biit. Sa nabali, ta sumarunuak matla nga dagos apaman na malpasak amangan. Manungay matintad ni ipagloyda atang dan mo lakay. Abdaya, awan tinted na bakit? Na, pinagtrabaho na ka ngam saan nakaatin ang danan? Kaslasan ka pa ilaang mat anay ruwam kiniloyda.
Among matay jayan. Sobra ti kinakirmat na. Wan angam nataktak kamot. Apay adi nala pinanunot mat daytan. Ini kan nakakumamot uray basit laeng. Bayam ka din, bakit? Kinapudno na. Diyak mo't katnam namahan at ang danan na. Basta na panaklatan tapno di namot ko na. Ay, kastamot lakit din na kanayon, Edgar. Tunggal adda ka sa pulanda, sikat ti umayda ay aban. Saan abalin aje panagpartikan panagluto. Tatalagamot abayanihan day jay no kasdi nga adda okasyon. Agtitinulong dagiti agkakalugaran. Ngamno day tabat kuman panagpatarimaan iti balay. Sabali kumamot ten asaritaan day taa. Wan kumaa. Ngaman niya ngay harod, kat sabali mo ti mindset ay jakabsat ko bakit. Isobay-bay ang katilatan. Ti panunutam, nakatulong ka. Grabe man ang tiputod na. Makasinit mat ti darang tinit. Ay, wan nga rod nalulom itay agsapa. Ngamay na, inmulagat na mutten ti kastaunay. Yesa! Jimboy! Umay kayo pa aglino nga, tanay! Kastaw na putot na! Makabanlog mati agdalos. Nagpudot. Ay ka talaga akasta, anak ko. Aganos ka ata saan kamot nga anak tibak na. Iyawatan nakman mat iti danom manong. At to'y ating. Di mo't adda binalon mo akamote? Bakit? Ay wun gayam, Jimboy anak, alaam man jay eko bag nga insabit ko. Dahito ka din, nanang? Wun, adda gayam nga agpaiso jay inling tak akamote. Gistay ko mutin nalipatan. At to'y nanang. Magpidot kayo lang ditoy. Kala, agmerenda tayo ba'y? Itigas ta. Adda pamigsa tayong hagdalos. Tane, nalawa pa iti dalosan tayo. Nag-text ni pare Robert. Anya tintex na lakay. Agsapsapol iti tangdanan ng agburas iti rambutan. Kaya nagdalos ka dagiti mula na apin niya. Kontrata ka no? Kaya't mo tamapanta? Ay katuan pagkwartaan day tan lakay. Alangan mo tadyak kayat. Sige nga Rod. Taibagak adwatan amapan. Mitigas ta. Saanan nga agsapol pa iti sabali? Wun tangay kontrata mo't. Itugot tan dagiti anak ta. Isupay mo't ati maitulong da. Wana, bakit? Ibagam tungarod kadakwada. Tamasa pa tayo amapan intun bigat. Umay ka umutang iti kwarta, kunam, Uncle Edgar. Wan kuma, kanakan. Pangalaam kumangay iti pagbayad mo, no kunam nga umutang ka kanyak, Uncle. Ha? Ay napasensya kan, Uncle Edgar. Ngam awan ti maipautang ko ken ka. Kun uray man no adda kwarta, saan ka mutlaang apautangan? Ngamin, amukmat asaan mun tumatlaang amabayadan, Uncle. Ha? Ne, saan mo't akanakan? Lubilang tapautangan na. Apikit din ngay asaan ko abayadan. Utang ko nga ron di bayadak. Sige, kunaintan a pinautangan ka. Kat ita, sing-singiran kan. Pangalaam ngay iti pagbayad mo, Uncle Edgar. Ha? Makitam data. Saan ka makasumbat? Ngamin, awan sigurado a pangalaam iti pagbayad mo, Uncle. Ay kat bayadak to inton adda pakitang danak kanakan. Wano saan, inton maapit miti mula mi anateng. Kasanon ngay no awan pakitang danan nyo. Ha? Kan kasanon ngay, no awan mat maapit yo manipod kadagiti mulayo anatang. Di kat matawanan ton ti utang nyo. Saan mo't kanakan? Siyempre, idiskitarak to ta utang ko kat nga rod.
Nalakalaang ti agsaw iti kasta, Uncle. Ngam inton nakautang kayo kat dumteng to ti oras a panagbabayad. Marigatan kayon ton. Agbalin tumeten a libre ti inutang yo. Ha? Husto saan ka di, Uncle? Ado ti kasta a pasamak may papan iti utang. Dayta ti realidad ti biyag asaan a mailibak, Uncle Edgar. Pangaramatam ngay mat iti utangam kuma, Manong Edgar. Inayon mi kumay ti pang tuition da Jessa ken Jimboy kabagis. Ken usaran damot laangan ang agpasyudad. Tayo damot nga ruden nga eskwela. Apay ngamin nga ipilit da pay lang ti agiskwela, no awan mo't aramatan da. Ha? No awan kwartayo, ay kat pagsardangan nyo idan Saan mo't masapul nga isukit din ti mapan nyo iyot utangan. Saan mababalin akabagis? Uray kasaro ti kinarigat ti biyag. Ikarigatak ida apagadalan. Ay kat adakang kadayta Ngam kasano nga ron apagadalam ida, kat awan mo't kwarta nga aramatan da. Alamat. Isu nga rod nga umayak kumaumutang ken ka. Ay na, pasensya kan Manong. Ngam awan maipautang ko kang ka. Kas makita mo't, madama nga iparparinubit ko ti balay may. Dakkel ti gastos ko. Isu pasensya kan. Ngam talaga nga awan maipautang ko kang ka, Manong Edgar. Una yan day ta akabagis mo, Edgar. Iparupa na lakit din kan ka at talagang awan mabalbalin mo. Saan mo siguro akasta bakit? Ang mga nutikayat na laang mat asawen. Kitagdis kitara kiti bukod ko. Saan kat aday tamapan umut-utang ken kuana? Ay na, di mon isakit jay kabsat mo, Edgar. Tikon amkit di, talaga amata pobreda. No tiyempo ti rigat, si kaakanayon ti ayabanda. Si kaakanayon ti umay dareng-reng-rengen. Itata si katag kasapulan, di da kapaymot matulungan. Ay, una yan, abiyag. Bayamon kunakmet. At ka si ti Diyos bakit? Amok asaan da tayo abaybayan. Adda akong dita lakay. Ngam, ay na, unay matlakit din tamis mo pa'y akabsat ken ka anakam ti mangikuspil ken ka. Agasem man takinat katawaan na kapay kayam ni Haile. Wan nga rod. Pananginsulto mo't ti kasjay nga inaramid na ken ka. Wan nga rod. Naba inanak pa higit di Danda ni Jack nakatagari. Naimbaglangan at adudwa kami lang ija balay tayo tinapanak. Imbes atulungan nakataangkal na ka. Saan takatawaan nakapaikit di gayam? Ay, una yun. Mangiruruman mo't day takaanakam. Nagalasket ti kasta nga ugalinan. Nagpadaan da nga agina. Talaga like mother, like daughter. Kumusta lakay? At damot laeng ka di na diskitar mo. Nakautang kamot laeng ka de. Awan mat nga rod agpautang bakit? Naimbaglanggit din tanasabat ko ni pari nanding. Apay ni pari nanding. Nagorder manan iti kawayan apang greenhouse na. In-advancean na paikit din Ay na, talaga nasaya at ti apo kada tayo lakay. Naku namon bakit? Umdas mo't sigurong dayja ang mainayon iti pagplete. Kan pang allowance dagiti anak ta ama pa nag-eskwela. Di balin nga agsidata iti asin kan mantika. Basta adda aramaten dagiti anak ta. Ay wana. Uray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Saan ta nga ipalubos asaan da makagraduar iti kolehyo. Isu nga aramidan ta ti amin nakapailan ta. Tapno maisakad ta ti panagadal ta. Bakit? Oy, Jimboy, husto pa'y lang dahit apa nag-review. Mapanta pa iji kantin. Inta agmerienda. Sige lang, Remina. Sa anak pa'y ngamin na mabisin. Ag-review akpay. Taamangan no agpakwis man ni Sir Inton madamdama. Sana all nagagat nga ag-review. Angam amo, bilibak man at talaga ken ka.
Tapay mo't. Mas daawak nga rod no sa dino ti pangalalaam iti kinagagat mo. Siyempre, ti pamilyak Ammumot no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Saan ka di? Inaldaw ngagsaksakripisyo dananang kentatang ko. Tapno maisakad dalang ti panagadal mi ngagkapsat. Diyak kaya't amasayang dagita sakripisyo. Iso nga igagad kumot ti agadal, Remina. Isu nga oray na bambannog kan, sigilat ta, kasta ka di, Jimboy. Wan Tano jak aramidon ti kasta. Jak mo't matungpal ti arapaap ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat. Biliba kon at talaga ken ka, Jimboy. Kuma, agbalinak mat akas ken ka. Amom Remina, saan amasapul nga agbalin ka akas kanya? Tinapatag, agpadata nga at darason na. No apay nga igagaad ta ti agadal. Ket awan sa bali, no saan adag iti pamilyata, Remina. Anya nga itiin lutom apang rabyan ta, Manong. Sana ka nagluto, tadapay mo't dyan nabati idi agsapa. Isuday jayan ati si Daam. Kat si Kangay, nangan kan aya, Manong. Nabsugak pa ading. Ibusunday jayan, taamangan lumabanglas. Sayang mat. Wen, mga anak to inton madamdama. Palpasak pa'y dagiti requirements ko iji school. Sige, ungunaak nga rodan ang maturog. Nagsapa ka matan ang maturog, Manong. Wan tamasapak manen amariing inton bigat. Domingo mat inton bigat. Adda aya klasem? Awan, ngam pumarbangonak. Tamapanak makikumbuy di palengke. Isupay mo't apang allowance ta titangdan ko. Anya nga ta, numapanak mat makitangdan nga agugas iti carrots. Katsika Sige, ta-text ko man ni Manang Sita. Barang agsapsapol da pa'y iti tangdanan da. Isupay mat apang allowance ti tangdan ta, Manong. Kaano ka ngagpasyudad, bakit? Inton umay alawas to siguron lakay. Makitangdan kami pa'y ngamin kini Mari Perlita ijay ayandabos Andrea inton bigat. Isapsapam tungarod nga ibaga. Nonya nga aldaw ti ipapan mo tagburasak man iti kay Mito. Sayang mo. Matintin nagdalaang di tarubayan. Burasam apang lako wano para kadagiti anak ta. Para kadagiti anak ta, bakit? Mayat kumaapang lako. Ngambasit mat. Sumagmamanulaang matibungan na. Ang mga nooan pa'y kagudwa sa ako no maburas amin. Nagimot nga roday ta akay Mito. Saan akas kadagiti dadduma akay Mito nga ado ti bunga na. Ay kad talaga akas taa. At tanto pa'y tao anaimot. Day tanto lakit din kayo. Sa bagay Kapag gusto, mabalintumot yung dagiti mula kapit jay. Oray dya pipino, mabalintumot tan. Mangalakan tumatlaangan. Naimbaglaang mat nga abasto dagiti anak tayo dya syudad. Tapos saan nga isupay agat gatangan da. Wow! Congratulations, Jimboy! Si ka man ang titapuan iti klase tayo. Thank you, Remina. Ngam amom, sa anak matkat ngagbalin atapuan. No saan aga po iti panagsalukag. Panaganos, kan pamati ti tao kanya. Banag apag bilibak unay ken ka, Jimboy. Idol! Sika talaga, Remina. Iti kinaad-ado ti nagdala ng arigat, saan ka abasta si Muko? Wan amumatan. Ara-aramidat da ito Saan lang para iti bukod ko nagbaligi. No di kat para iti pamilyak. Kanayon mo nga ibaga para iti pamilyam. Panagrik na kat ada pagdaldalanam. Husto ak ka di? Husto ka, Remina. Ngamin, jak kayat nga aging gatong palbiag ti pananguy-uyaw. Kan panang tagtagibasit ta kanitatang ko. Anya ti kayat mo asawan, Jimboy? Adda ngamin dagiti baknang akabagyan mi. Ket nagkasapulan da iti tulong. Nitatang ko ti kanayon da nga ayaban. Libre. Awantang dan na. Ngam idi nitatang ko tagkasapulan. Di da man laang pulos tinulungan. Imbes at tulungan da. Saan ta inuyaw? Kinatkatawaan. Kan indadanas dakit dipay. Hay, una yan. Sobramat ang tikasta nga inaramid da kanitatang mo, Jimboy. Naku nampay, Remina. Iso nga inkarik iti bagik.
Adumteng to ti aldaw nga ipagpanakkel ko ti amak. Panagnakakadakwada. Asaan nga iti estado ti panagbiag ti pangrukudan iti kinapateg ti maysa a tao. Ket siguradwak, adidan tumeten matagibasit pa iti pamilyak. Mamatiak ang mapasamak to dayta, Jimboy. Kas kunada nga rudan, ti tao am ayruruman, Diyos ti manaraken. Agyaman na krimina. Amo, adupay ti rigat a pagdalanak. Ngamin, rugi pa'y laang da ito eh. Ngamkit di, maawat kung tumot laang ti gungkunak, kat da ita ti diplomak. Isunto ti isagot ko kadagiti dadakkel ko asaan asim muko, kan naupay iti rigat tapno makaturpusak laang. Congratulations, Jimboy anak. Si kagayan ti tapuan iti klase oh. Agyaman nak tatang. Amo mino kasano ti panagsalukag mo anak ko. Makitkita mi ti rigat mo nga agad-adal. Kastamot ten ti panagpuypuyat mo tungkal rabi. Ngam oray no kasta, awan nangag mi a reklamo manipod ken ka. Ipagpanpanakkel ka unay, Manong Jimboy. Idol! Di mo lang amo, no kasano ti kinaragsak mi kininanang mo anak ko. Diyak pulos ni damnama amakitak ti kastoy abaligi ti pamilya tayo. Uray saan kayo pa'y met anakaturpos iti kolehiyo. Amin dagitoy, kat para kada kayo tatang, nanang. Para ken kadayta anak, ngamin sika met tinagsalukag, ken sika tinagan-anos. Agyaman nak tatang, nanang. Jesa ading ko. Ngam amuyo, no saan aga po kada kayo? Sa anak mo't ang nagtapuan iti klase mi. Ay sus, pahambal ka pa'y laang mat, Manong. Di ko namkit di, talaga nasirip ka. Sana all. Wen nga rod Kat uray mo't sika, kanayon nga adatap mo iti klase yo. Saan ka di? Tapwak Manong. Amok ngoy uyawan, kat katawaan, kan tagtagiba si tenda ti pamilya tayo. Kat tinasakit, ti mismo pa'y akabsat ken kanakanyo ti mga aramid iti dayta. anak. Pudnumat, saan ka di nanang? Tatang? Ay, Jimboy, Tunggal anda ka sa pulanda. Da kayo akanayon ti sa pulanda. Da kayo akanayon ti ayabanda. Ngam idi da kayo tagkasapulan. Anya tinaramid da. Kinatkatawaan da kayo. Saan nyo mat adaw-dawatan ti kwarta ah? Ut-utangan nyo mat. Ngam uunayan ti kasjay anamay anta kada kayo. Nagsakit itirik na, tatang. mala, gusto daytan anak ko. Wanmat ngamin, Manong. Bay amon, tinapatag, saan da tayo adinangran. Agiskwela takit di anaimbag. Iti kasta, makaturpos tan tumat. Wanading ko. Talaga kasta teramidon ta. Manipod ng ngag nakitak ti panang tagtagibasit da iti pamilya tayo. Inkarik mo't iti bagik. Nga igaid ko ta agadal. Iti kasta. Saan da tayon ton at tagtagibasitan. Amok an sayahat ka tao tatang. Kat awan sa bali apang panunutam, no saan ang ti pagsayaatan laang ti pamilyam. Ay na, urayak la makasangit ang makangagiti dayta, Jimboy anak ko. Kas itinakon-akon. Rugrugi pa'y laang daytoy. Ikarik, iyaon ko itirigat ti pamilya tayo. Kat saan da tayon to na basta tagtagibasitan latan, tatang, nanang. Patyak amatong paltumot laang dagita nga arapaap mo anak ko. Basta agtalinaed kayo laang kumaan na pakumbaba. Kang runaan iti amin, di liplipatan ti kumararag iti Diyos ana marswa. Dayta kumatikan ayon alaglagi penyo, anak ko. Masaksakitanak tunggal makitak wenno maimatangak ti kasjay a panang trato da iti amak. Nakurapay kami laeng ngamin, isu atagtagibasitan da kami. Ket ti pagsakitan tinakam ko, mismo pay akabsat ti amami ti mangar-aramid iti kasta.
Katawaan da kami pay kitdi, numapan kami umutang. Ngem no isuda ti adda kasapulan na iti amami, alistuda. Isu a challenge met kada kami nga agkabsat daytoy, tapno igaad mi ti agadal. Ket sapay lakuma, ta makalpas kami met iti panagadal mi. Iti kasta, saan dan tumeten abasta tagtagibasitan latan ti pamilyami, gapo ta saan a nakaadal dagiti dadakkel mi. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Jimboy. Ken ka pagayam, Jimboy. Itultuloy mo laang ti kinagagat mo nga agadal. Kastameten ti kinasayaat mo a tao. Di mo ipalubos at ipanang tagtagibasit da iti pamilyayo ti mangdiktar iti biyag mo. Ikatem ti sakit tinakam iti kaunggam. Usarem ti kinasirib mo nga agbaligi tapno mapasayaat mo ti pamilyam. Ket inton makaadal ka, agbalin kan tumet nga inspirasyon kadagiti dadduma. Kang runaan iti amin di munto aramidan tikas iti inaramid da iti pamilyayo. Agtalinaed kalatta a napakumbaba tapno ad-adda a mabindisyonan ka. Kunada nga rudan ti tao a mairurumen, Diyos ti manaraken. Alakastan pagayam Jimboy, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan